Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kaipulangso Vlogs. Pini nanglitumphan kevanpi a video mat abangke lalo don atum isi website alam si nanglitumphan nangthan pachinipo. Website mane lalo Udemy pu. Udemy pu a website amen Facebook alongsi longponji labangso Udemy. Athe dak pen nanglitum hormu ba ajat mane kaprek kaprek hormu order lason website nangklangji. Pine tong pulo drone, lapen pine camera lason nangcheklangji, lason Facebook website alongsi nangcheklangji. Labangso a website an aphuthak nanglitumphan than pachini nangkok abangke lalo don atum. Neli hopta isi aphrang order lo. Hopta isi aphrang order pen, order det pen hopta kethom, hopta kethom aphi nanglelo. Nangle pen labangso pulo ho, order pen nanglelo, nangle pen ahormu abangke nangle-et pen neli pi cash abang payment melang, athe neliphan mane doubt do, hormu abang neli ka-order abang lalo drone. Drone order lo, kono 2500. Neli mathalo, lapu-an ador kejum pen ke kosonsi longji ma, lamlo adjust tame try lang, puja lo, try lo, neli order lo, nangle ta nanglelo, baduke nangle-et pen neli unboxing detlo, mane cash payment me ko, unboxing lo, langlo, anpar abangke surf homthom, labangke t-shirt, t-shirt ho shirt si nangdun. A website abangke la nanglitum screen record long, screenshot record theklongji. Lasi la nanglitumphan, neli labangso website aphuthak nanglitumphan than pachini ingtungduk athe lason mo neli non lason photanglo, mo anut kaprek atum sitame lason abang klemkledet nangji. Ba nanglitum order pusitame nanglitum aphrangsi lang-et nangji hormu kopisi nangle ma, juntu nangli ka-order hormu si nangle ma, mate kali ma kalang ma, lasi nanglitum la screenshot record abang nanglitum theklongpo. La neli labangso website abang lahenlo, a website abangke la Udemy, anpar ke la jo 289, lapen ke la drone photograph shoot professional photo with any drone. Dak nangcheklanglo, la neli lasonsi, laso website along pensi neli order lo. A drone ta dopik kaprek kaprek sitame ador kejum pen nanglitum ador jumheklo pura order nangne, athe laso hormu abangke nanglitumphan isi pudamlote blackmail system si labangso hormu nangpinchongji laso website pen, mo order pen nangle rok sitame juntu nangli ka-order hormu abang nangleledetji lalo. Lasi neli labangso website aphuthak lalo nanglitumphan than pachini kangtung abangke athe kachethan abang hinone lalo. Lasi nanglitum sitame labangso website along majok ba aphan putin le theklong pusitame nanglitum order pusitame aphrangsi nanglitum abang payment pipedet nangji, unboxing et tha, lang-et tha, kopi hormu si nangle ma, juntu nangli ka-order hormu si nangle ma, mate kali ma kalang ma. Labang aphrangsi chelang aphrang nangji lalo don atum. Lasi kachere kenangsot athe non lo kaprek kaprek website nangklang tap-o, lasi thekdunlok a-link abang order dedet nangji lalo. Lasi neli ta mane mathalo, an ador kejum pen kosonsi drone abang longji ma pu alam sitame neli mathalo, ajat ta order lang, pelo order pen nangle ke nanglelo, lalo. Anke non neli pinilo, order pen nangle ke nanglelo, tame neli pedundedetlo, lapen ke neli juntu ka-order hormu abang nangkalidetlo. Surf homthom, lapen ke shirt ipak nangdunjui. Drone abang kali. Hala cover along abangke a box along nangketok do ke drone si nangketok do. Drone. 6K, anpar ke camera, drone camera pu ho, dak nangketok do. Neli la photo ke-en ta do, la unboxing det pen photo neli video abangke semar medetlo, sitame la photo ke-en nanglitumphan la photo le lang-iknon. Lapen ke labangso video an nanglitum ta share non lalo, athe labangso website aphan lalo kaningje mate kipu kangtung abangke lalo, lasi nanglitum ta share non, un-an pen ke Lalo nanglitum 0304 atum aphan tame share tame athe isi akimi aphan lalo. Lasi nanglitum tame kachiri kenangsot order pusitame nanglitum aphrangsi lang-et pensi nanglitum order nangji don atum lalo. Website amen abangke Udemy. Lasi nanglitum sitame labangso Facebook along labangso website nangklanglo putangte nanglitum sitame order-ri aphan kali, order sitame joto nanglitum ka-order ahormu nangleledet titi labangsi heno. Labangso aphuthak si neli kaningje dam kangtung abangke lalo, labangso aphuthak si ningje dam nangkoklo. Athe neli drone si order lo, order pen shirt hom thom lapen ke shirt ipak nangdun pulote nanglitum tame chinilo. Athe labangke ili ka-order ahormu le nangle kalidetlo mati dei. Drone si order pulote shirt hom thom, shirt ehom nangledun rong pulote lake kosonlo. Lasi labangso aphuthak abangke nanglitum tame nanglitum aphan kethan pachini abang lalo. Lasi nanglitum tame aphrangsi order pusitame aphrangsi ahormu abang lang-et le nanglitum poisa abang payment lo. Jongsi ahormu chelangle aphrang nanglitum jongsi langrong ba poisa ahormu langle aphrang nanglitum payment det pute nanglitum aphan isi ake loss ta dokok tahai. Labangso aphan si neli nanglitum aphan labangso video manai biponlo. Lapen nanglitum jongsi labangso channel aphan, Kaipholangso Vlogs channel aphan akimi lang pute like non, comment non, share and subscribe non don atum. Lapen labangso video aphan share non an pen ke lalo. Lasi pini a-video abangke neli la-an si ington pokok, kadokave aphan ta dome thame, mo next video along le chetong aphan. Kardom.